Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Tho ni kua, zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tidim ah nupi hal kalmi mawṭaw lehnak in minung paruk an nunnak a liam. Matupi Hakha lampi pengkomh zung ah CDF Matupi le sac ralhrang kar kahdohnak a chuak. Ralhrang pahnih an thi. Kalaymyo ah kum 17 tang pumpuluk chuih zuam ding in a kalmi pa sac ralhrang nih an kah thah. Kale peng Cekan khua sac ralhrang nih an khangh. Mipi pahnih an khangh thah chih hna. Myai ah ralhrang ruak a phurmi sac ralhrang mawṭaw mipi hriamtlai phu bawmtarmi nih a puahhnawh caah pali an thi, meithal zun khat an lak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tidim ah nupi hal kalmi mawṭaw lehnak in minung paruk an nunnak a liam. Chin ramkulh Tidim peng Ṭhalmual khua in nupi hal ah a kalmi hna cu an tlunlei October ni 7, 2023 ah khan an i citmi mawṭaw aa lehsual caah a khaltu tal in aa citmi minung paruk ning in an nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. Nupi hal ah a kalmi mopa ding chungkhat hna cu an tlunlei ah atu bantuk in an mawṭaw aa leh hi a si. Khua a muih cang caah an mawṭaw cu lamkam um tivate ah a tla tiah tualchungmi pakhat nih a chim. An halmi nupi ding le mopa ding cu October ni 8 ah Malaysia ram um EBC KL biakinn ah ṭhitumnak puai tuah ding in timhlamh an si tiah Zalen nih a langhter. Atu bantuk in vanchiatnak kan tonmi ruangah ṭhitumnak puai tuah cu let ṭhan a si tiah mopa ding nih Facebook cahmai ah a ṭial. Matupi Hakha lampi pengkomh zung ah CDF Matupi le sac ralhrang kar kahdohnak a chuak. Ralhrang pahnih an thi. Chin ramkulh Matupi peng Matupi Hakha lampi ah ummi pengkomh zung le Ngalai khuakar ah CDF Matupi Battalion 2 le rallam sialmi sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak tiah CDF Matupi thawngzamhnak in kan theih. Kahdohnak cu sac ralhrang thazaang 80 hrawng nih pengkomh zung ah umhmun an khuar i duhpaoh in hriamngan an kah caah tualchung hriamtlai CDF Matupi he kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pahnih an thi i CDF Matupi cu him tein hnulei an tolh kho ṭhan tiah an langhter. CDF Matupi Battalion 2 nih kan humhaknak hmunram chungah pehtlai in kahdohnak a chuak khomi a si caah mipi nih Matupi Hakha lampi ah ramleng chuah le khualtlawn rih lo ding in CDF Matupi nih an langhter chih. Kale peng Cekan khua sac ralhrang nih an khangh. Mipi pahnih an khangh thah chih hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Cekan khua cu 2023 October ni 7 zing ah sac ralhrang nih an khangh tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Sac ralhrang nih an khanghnak Cekan khua hi Chinmi tampi nih khua an saknak hmun a si i zeiruangah an khangh timi cu thawngfiang theih a si rih lo. Chun suimilam 12 le 43 tiang ah meikhu tom a chuak ko rih. Leng kan chuak ngam rih hna lo caah mipi nunnak liammi, hliamhma tuarmi le thilri rawkmi kong cu kan thei fiang rih lo tiah a cunglei upa nih a chim chap. Sac ralhrang nih atu bantuk in Cekan khua C group in an khangh i Pi Ngaih Hnem kum 65 le a tupa Van Bawi Lian kum 14 mi cu hmunhimnak ah kal ding in an i timhtuah liopi ah sac ralhrang nih an tlaih hna i an thah hna tiah chungkhar naihniam nih Zofa General Agency ah an chim. Pitar nu hi a tupa nih a umpi i sac ralhrang nih an cycle tiang in an firpiak hna pinah an umnak inn an khanghmi chungah an thahmi hna ruak zong an khangh chih hna tiah theih a si. Innkang a ciamh hnu ah tualchung mi hna nih an ruak hi an va zoh i an ruhro khawmhsuat an timh liopi ah meithal aw le hriamngan aw an theih caah an kirtak tiah an chim. Kalaymyo ah kum 17 tang pumpuluk chui zuam ding in a kalmi pa sac ralhrang nih an kah thah. October ni ruk zanlei suimilam 2 tluk khan Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tahan Fuller AG Chart biakinn pawng ah tualchungmi pa pakhat pumpuluk chuih ding in a kalmi cu sac ralhrang nih an kah thah tiah theih a si. Nunnak liammi Lian Mung Sing kum 17 hi a hawikom pathum hna he Kalaymyo kum 17 tang pumpuluk chuih zuamnak ah aa telmi an si i an kal lei zanlei suimilam 2 tluk ah tu bantuk in sac ralhrang nih an kah hna hi a si tiah an langhter. Cycle pakhat ah minung pali kan i phur. A hnu bik a ṭhumi Lian Mung Sing hi sac ralhrang kuan nih a khenh caah a hmun ah hmakhatte ah a nunnak a liam. Kannih tu cu hmunhimnak ah kan zaam tiah nunnak liammi i a hawipa nih a chim. Indo kahdohnak ah sac ralhrang ralbawi pahnih tel in panga an thi. Sagaing ramṭhen Indo peng Taungci khua pawngkam kahdohnak ah sac ralhrang ralbawi pahnih tel chih in panga an thi tiah Indo Revolution RI chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. October nili zing suimilam 8 tluk khan ralkap thazaang 100 tluk he Indo peng lei ah rallam sial in a rak chuakmi sac ralhrang le ABSDF karlak ah kahdohnak fak a chuah caah ralhrang lei ralbawi pahnih telchih in panga an thi. Pahralnak tlawm lo nih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang hi Mawṭaih khua ah zan an riak i a thimi ruak pathum cu lamcung ah an vui hna. Midang a tangmi ralbawi pahnih le hliamtuarmi hna cu mawṭaw in an phurh hna i October 5 khan Indo khua sii-inn ah an chiah hna tiah theih a si. Kahdohnak ruangah ABSDF mipi hriamtlai phu chungin minung pali hliamfak lo an tuar. Ralhrang nih khuate an luhhnawh caah tualchung mi tampi hmunhimnak ah an zaam tiah an langhter. Myai ah ralhrang ruak a phurmi sac ralhrang mawṭaw mipi hriamtlai phu bawmhtermi nih a puahhnawh caah pali an thi, meithal zun khat an lak. Magway ramṭhen Myaing peng ah ralhrang a thimi ruak phur ding in a rak chuakmi mawṭaw pakhat mipi hriamtlai phu bawmhtermi nih a puahhnawh caah pali an thi, meithal zun khat an lak tiah Myaing Pakapha chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. October nili khan Kaintoma semhmuh pahnih lei ah ralhrang a thimi ruak a rak phurmi sac ralhrang mawṭaw pakhat cu mipi hriamtlai phu bawmhtermi paruk nih a puahhnawh caah minung pali an thi pinah hliamtuarmi an um tiah theih a si. Sac ralhrang nih an zamtakmi mawṭaw chungah MA3 meithal zun khat an lak. Sihmanhsehlaw bomb nih a puahhnawhmi a si caah aa rawk tiah an chim. Kahdohnak hmun ah aa telmi mipi hriamtlai phufonh hna cu Myaing Pakapha Battalion pakhat Takhue pakhat, Battalion pathum Takhue pakhat le MUGDF hna an si tiah an langhter. Pale kahdohnak ah sac ralhrang paruknak tlawm lo hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Pale peng Sabase khuapawng mipi hriamtlai phu le sac ralhrang kahdohnak ah ralhrang paruknak tlawm lo hliam an tuar tiah ABSDF Column 3 nih an langhter. October ni ruk zanlei suimilam 2:50 tluk khan Salinci khua in a rak chuakmi sac ralhrang mawṭaw 18 cu Pale peng Sabase khua hmai an phak ah mipi hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna caah ralhrang paruknak tlawm lo hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak hmunhma ah aa telmi mipi hriamtlai phufonh hna cu ABSDF Battalion 14, Burmese Liberation Democratic Front, BLDF le Pale peng mipi hriamtlai tlangti phufonh hna an si tiah an langhter. Mandalay ramṭhen ah sac ralhrang sergeant pakhat mipi ralkap nih an kah thah. Mandalay ramṭhen Amitabh peng ah sac ralhrang chungtel sergeant pakhat cu October ni 7 chun ah khan mipi ralkap tualchung hriamtlai phu nih an kah caah a thi tiah theih a si. Amitabh peng lamtung 19 86 87 lam karlak ah ummi Amitabh sang khuabawi zung hmai ah humhimnak lami sac ralhrang sergeant pakhat cu mipi ralkap nih an kah thah tiah tualchung mi hna nih an chim. Kahthah a tongmi sac ralhrang sergeant pa cu cycle aa citṭimi minung pahnih nih khuabawi zung hmai ah naih tein a lubik ah tlinglak in an kah i hmakhatte ah a thi colh tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Hi Sacu khuapi um penguk zung ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl tualchung hriamtlai nih an kah hna. Magway ramṭhen Yesacu khuapi um penguk zung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl cu October ni 7 chun ah Minchiam Black Tiger MBT le tangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu penguk zung pawng tiang Minchiam Black Tiger MBT nih an luhhnawh hna i 40 mm hriamngan le hriamhme hna he minute 5 tluk chung an kahdoh hna caah ralhrang thimi le hliampumi an um tiah Tachileik News Agency nih a langhter. A luanciami September ni 9 lio zong ah Yesaco peng penguk zung ah umhmun a khuarmi sac ralhrang cu Minchiam Black Tiger MBT le ṭangṭi phu hna nih an va kah hna caah ralhrang lei thimi le hliam a pumi an um tiah kan theih. Monywa peng Tapidaw khua milirelnak tuah ding in a rami sac ralhrang an kah hna, pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Tapidaw khua ah milirelnak tuah ding in a rami sac ralhrang rallam cu mipi hriamtlai phu nih an kah hna caah pakhat a thi tiah Vatucaw Kawlum chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. October ni 6 zanlei suimilam 4 tluk khan thlanglei ram sac ralhrang penguk zung pawng ah a ummi Tabiro khua ah milirelnak tuah ding in a rami sac ralhrang thazaang 60 tluk cu mipi hriamtlai phu nih hriamngan hmang in an kah hna caah pakhat a thi tiah theih a si. Atu tiang kan theih khawh ning cun ralhrang pakhat a thi. Sac ralhrang milurelnak tuah ding in an rat ṭhan a si ahcun kan kah ṭhan hna lai tiah Batucaw Kawlum ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi hriamtlai phufonh hna cu Yimapin Battalion 9, NWPDF i Batucaw Kawlum, Anonymous Hero, LPDF hna an si tiah an langhter. Najet khua le Lapaphu khua cu ralhrang nih kahdohnak um lo vanlawng pahnih in bomb a thlak hnawh hna. Yitashi peng Najet khua le Lapanphu khua cu sac ralhrang nih a ruang um lo vanlawng pahnih hmang in bomb an thlak hnawh hna tiah theih a si. October ni 6 zanlei suimilam 12 tluk khan Pagu ramṭhen Yitashi peng Najet khua le Lapanphu khua cu sac ralhrang nih Mi-35 vanlawng pahnih hmang in bomb an thlak hnawh hna. Nunnak liammi le hliamtuarmi an um le um lo kan thei lo tiah an chim. Zanlei suimilam 12 tluk ah Najet khua le Lapanphu khua cu vanlawng pahnih hmang in bomb an thlak hnawh i tlawmpal ah an kal. Nunnak liammi le hliamtuar an um le um lo kan thei lo. Kahdohnak tu cu a um lo tiah tualchung mi pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. Salinci ah sac ralhrang nih tualchung mi pakhat an thah. Khuachung mipi thilri an fir. Sagaing ramṭhen Salinci peng ah sac ralhrang nih tualchung mi pakhat an thah. Mipi thilri an fir pinah ṭhihphaih in an hro rih hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. October ni 3 khan Salinci peng rallam sial in a rami sac ralhrang nih cycle aa citmi kum 30 tluk tualchung mi pa cu Matangṭah khuapawng ah tlai in an kah thah hnu ah a ruak hi lamkam ah an hlonh tiah theih a si. Cu pin ah Shuitamin khua ah lut in TV pakua, facang tun 48, thingkuang pahnih, datsi pungkhat, chiti 27, hnipuan, meheh pasarih, suiṭhi pakhat, sui kutdong hrolh pahnih, tangka sing sarih, sui kutdong hrolh pariat fir in an i kalpi tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len seh vapuan laimi hi lungkil te. Roling len seh. Chinland Council kong he pehtlai in naitan nan meeting chungah a bik in zeidah nan ceihkhanmi si timi kha mipi sinah theih halh ko tiah na ruahmi pawl kha zaangfahnak in na kan chim kho hnga maw? Lumuli Post tin tonnak nan ka neih ca tampi kai lawm. Mah na halmi question hi a ṭha ngaimi si. Tu lio bi kan mipi zong nih zapi nih theih an duhmi si lai la mu. Naite Aizawl meeting kha minung kanmah ramchung i hriamnam tlaimi vialte hi CDF le kanmah CNA tikhin za leng kan kai kho dih upa lawng te mu. Kha Chinland Constitution drafting kan ti lai cu ti. Chinland Council phueh ding ah khan mah kha kan tuahmi kha zakhat ah 90 leng hi kan lungtling.